Televidentenan felis anochi, bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer inmenso pa nos tei huntu ku bo awe pa kombersá riba un tema ku ta e mi ta kere esun di mas importante di henter siman i muy especialmente awe despues ku ayera nos gabinete Pisas tres a huramentá. Ta tin manera ta costumber e actividad tradicional den Palacio di Gobernador, caminda Sra. Lucille George Wout a pronuncia algun palabra. Nos tin algun segmento di loke a tuma lugar aya na Forti pa nos tira un bista riba dje. Aanvang ceremonie. Dames en heren, welkom bij de beëdiging van de ministers van kabinet Pisas 3. Deze maandag 9 juni 2025 ten overstaan van de gouverneur van Curaçao, Haar Excellentie Lucille George Wout. Ik zal nu de eed voorlezen. Ik zweer dat ik middelijk, nog onmiddellijk, onder welke naam of voorwendsel ook, in verband met mijn benoeming als minister aan iemand, wie hij ook zij, iets heb gegeven of beloofd, nog zal geven. Ik zweer dat ik om iets hoegenaamd in deze betrekking te doen of te laten van niemand hoegenaamd enige belofte of geschenken aannemen zal, middelijk of onmiddellijk. Ik zweer trouw aan de koning en aan het statuut voor het koninkrijk dat ik de staatsregeling van Curaçao steeds zal helpen onderhouden en het welzijn van Curaçao naar mijn vermogen zal voorstaan. De heer Pisas. Ku Dios Tata Todopoderoso yuda mi. Ku Dios Todopoderoso yuda mi. Ku Dios Todopoderoso yuda mi. Ku Dios Tata Todopoderoso yuda mi. Ku Dios Todopoderoso yuda mi. Ku Dios Tata Todopoderoso yuda mi. Ku Dios Tata Todopoderoso yuda mi. Aan iemand, wie hij ook zij, iets heb. Djesun siman pasá, Prome Minister di Gabinete Pisas dos i mi mes a risibí den e mesun sala aki práktikamente tur lider polítiko i nan delegashon ku a partisipá na e elekshon di 21 di mart pa un reunion informativo tokante e importansha i nesesidat pa kumpli ku e Landsverordening Integriteit Kandidaat Minister. Ordenansa Nashonal riba integridat di kandidato pa bira minister. Na e momentu ei e sala aki tabata yen, mirando ku tur hefe di departamento ku ta hasi investigashon den kuadro di e ordenansa nashonal aki tabata presente, esta Prokurador General, hefe di VDC, hefe di FIU, Landsontvanger i Inspektor di Impuesto i tambe SVB. Nan a duna splikashon tokante e investigashon i a kontestá tur pregunta relevante. I mi ta kontentu di por yama nan tur awe mainta, awe mèrdia atrobe, bon bini na okashon di huramentashon di Gabinete Pisas tres. Wèlkom! Wèl, esei tabata parti di e seremonia, huramentashon i e speech interesante di señora Lucille George Wout. Nos ta den un proseso kaminda atrobe demokrasia a demostrá òf pueblo di Kòrsou a demostrá loke demokrasia ta nifiká pa un pais. Hopi hende a partisipá den un proseso di elekshon i pa hopi tempu òf kasi nos por bisa den e demokrasia kontemporáneo di último tempunan ta promé bia ku tin un manifestashon asina grandi den sosten di un partido polítiko, mi ta papiando di último tempunan, i kaminda MFK a saka Un mayoria den Parlamento ku ta garantisá e maneho di gobernashon pa e próksimo kuater añanan. Nos ta masha kontento di por konta awe ku un dje integrantenan di e Konseho di Minister di nos pais Kòrsou pa kombersá kuné i nos ta kontento di biaha pasobra e ta bai, anto nos tin ku probechá ku e ta ei ainda promé ku e bai Hulanda pa nos por kombersá ku nos minister plenipotensiario na Hulanda, señor Carlson Manuel. Minister, un placer, danki pa ta ei atrobe huntu ku nos i kontento di por a mira bo despues di un jornada di un kampaña largu, despues di un trabou duru di kuater aña komo minister, di kual nos ta bai repasá un bes aki i ku un reto nobo, minister, su dilanti. Sigur sigur danki pa e invitashon anto un felis anochi tambe pa tur e televidentenan ku ta bezig ta sigui e programa. Nos ta kontento di por kombersá ku un persona ku mi ta supone ku den e evaluashon tanto di partido komo di gobièrnu di Gabinete Pisas dos ta satisfecho ku loke el a logra den kuater aña pasá. Kon, na promé lugar, laga nos bai un tiki bèk den e kampaña. Kon a bai ku e kampaña i e apoyo ku señor Manuel a haña den e den e resultado elektoral? Ki ki ke parti ei ta bisa pa bo? Mi e ta e ta e ta algu hopi speshal pakiko pa bo ta biba na Hulanda no. Anto mi kampaña biniendo Kòrsou kuminsá kore den laatste momento eigenlijk paso mi kampaña tabata dos siman kòrda mi a yega fin di febrüari kuminsamentu di mart anto ta nèt despues di karnaval mi a kuminsá karnaval a kuminsá dia tres kuater nei el a terminá mi a kuminsá kore bario ku partido pero tambe mi so papia ku hendenan anto tin hende ta bisa ah pero bèrdat ota kara ei ah ta bo hasi tal i tal kos bèrdat anto bo por mira ku bo no ta verbind ku e hendenan konektá manera e otro ministernan ta konektá pero desalniettemin ke men no opstante tòg mi a logra haña un kantidat di voto ku mi ta bisa pa un meneer ku no ta biba na Hulanda Kòrsou sòri ta biba na Hulanda a bini anto e apoyo no. I ku tin un kartera ku no ta e kartera ku ta duna bo e kontakto diario i direkto ku pueblo. Ku Kòrsou eksaktamente anto ya mirando e resultado despues mi di awor maya e malchi. Kon lo mi tin ku hasiel? Anto kon lo mi tin ku hasiel ta keda den kontakto. Kada bes ku mi bini, bai sa kende nan trobe. Bo sa? Anto pa nan sa ku bo t'ei konstantemente i keda post konstantemente bo logronan pa nan por mira, hey, e gai ta na Hulanda, esaki ta bezig ta hasiendo pa nos. Anto kiko ta influensha? Pasobra hopi bia lokual ku nos ta logra ta pa den nivel di minister ministernan haltu of di di kolaborashonnan ku paisnan, pero no direktamente ta afektá e pueblo, ku ta ku ta yega na e pueblo. Anto tipo kosnan asina bo tin ku keda promote awor aki. Enton nos ta bai bin ku programanan ku konstantemente nos ta bai duna informashon. Ya. Tin tin un un ya, ora ku nos ta lesa notisia, komunikado, nos ta mira resultado di gestion di algun minister, bo sa e parti di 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 mi ta kere ku no ta falta di e ministernan mes sino di esnan enkargá ku komunikashon ku hopi biaha e ta transmití e notisianan di un manera ku kisas e mensahe real no ta yega. Kiko mi ke men ku esaki? Ta kisas un persepshon muy personal, si mi ta robes dispensá mi pero asina mi ta mir'é. Tin biaha nan ta nan ta presentá e trabou di e minister, pero nan no ta laga mira e resultado. Kiko e gestion a laga tras pa pueblo? Den e kaso aki mi ta papiando di di e grupo di ministernan ku ta traha na Kòrsou mas santu. Anto mi ta bisa ok, perfekto, minister a traha, mi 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 a yega di bisa diferente biaha, no solamente den e den e gobièrnu pasá, sino hopi gobièrnunan, si mi ta mira bèrdat ora ku tin reunion di Raad van Minister, reunion di partido, reunion di comision di kico, reunion di parlamento caminda minister tin cu ke men un minister den e transcurso di su periodo como mandatario en tin tempo liber no. No. Esey a mi por mira di loke unda cu nos ta bay tin unda cu bo ta mira television awo cu rednan social y tin ministernan cu ta expone nan trabao bo ta mira cu nan ta Nueve or di anochi ainda nan ta druk riba kaya den un aktividat etcetera ku tin ku bai presentá den un apertura di kiko, ku tin ku bai risibí tal hende ku ta bini djafó. Anto e ta un trabou ku ta tuma tempu i kisas di mas. Ministernan ku kisas no tin ni tempu pa dediká na nan yunan, na famia, na drechi. E, e, e kalidat di tempu ku nan ta dediká. Pero minister, e resultado ku kisas ta loke nos ke, loke nos ke mira komo pueblo. Awor si tin un minister ku no tin hopi kos pa mustra, ta esun minister plenipotenciario. Pa colmo, nos tin un, un percepcion atrobe, mi ta papia di percepcion paso mi tin ni prueba ni garantia di nada, pero den e ultimo añanan pasado, den tur e turbulencia y e baibin den politica di Hulanda ta noticianan ferfelu so tabata bini. Ku si kiko a sosodé na kas di promé kas di Antia, despues na kas di Kòrsou, ku si tal kos a pasa, ku si nan a bende kiko, ku nan a bende esaki, esaya. Anto ta yega un momento ku pueblo ta kansa, no, di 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 tantu kos negativo, anto nan ta puntra kiko kas di Antia, kiko kas di Kòrsou ta hasi ku tin tantu problema pa hasi. Awendia mi sa ku hopi hende konosé e responsabilidat di señor Manuel komo minister. Kiko realmente ta e tarea di e Kas di Kòrsou? Ta bon, ta un hopi bon pregunta i tambe un análisis kual tin sigur su puntonan di rason pa lokual ku señor Gruber a presentá awor. Den pasado bèrdat nos ta papia no fe tempu antias bin ariba kòrda nos ta bende notisia negativo mas lihe ku nos ta bende notisia positivo. 100% rason. Mas aleu nos ta òf hopi ta inventá kosnan negativo djis pa bo por tacha un òf mas minister òf gabinete. Esei no ta pasa den gabinete aki so pero el a pasa den tur gabinetenan promé tambe, osea esei ta un parti di polítika tambe, buska un kos pa nos por krea un sensashon. E lokual si ta hasiel e mas eksepshonal ta ku e lastu tempunan e bòmbòshi ta loke ku ta bende no. Anto tur e kosnan bon nan ta keda atras. Ora bo present'é esei N ta tur medio ta ni kompartié. Laga ta un kos negativo ku por ta nan no tin ni prueba di dje. Esei si ta wòrdu de, esei ta de parti di loke ku bai indiká. Pero di dos pregunta kual ta kiko kas di Kòrsou den e kos aki representashon di Kòrsou na Hulanda ta para p'e. Si nos bai wak riba papel e ta e representashon ku ta sostené e minister na Hulanda ku su tareanan. Ki ta mi tareanan representashon di Kòrsou den Konseho di Minister di Reino. Dus esei ta e tarea. Banda di dje. Manuel tin ku asistí na tur reunion di Konseho di Minister di Reino. Na Hulanda. Banda di dje mi ta e representante di Kòrsou pa kosanan ofisial. Dus dia di bandera na Kòrsou, na Hulanda, Dodenherdenking, Prinsjesdag, ta e kosnan ofisialnan ku Kòrsou ta yamá pa representá e denan komo minister bo ta bai hasi. Mi ta mas ripará riba un post ku señor Silvania ta bai kompañá señor Manuel den e dia di bandera. Sí, sí, mi ta yega na dje un bei. Anto, kiko ta pasa? Esei ta funshon. Anto den e instrukshon di minister plenipotensiario, esei ta un instrukshon traha na aña 2012, E ta bisa ku bo tin un kabinete ku ta sostené e minister. No tin pará niun kaminda den instrukshon ei ku e kas di Kòrsou mester ta regel kas pa hende, etsetera. Niun kaminda no ta pará. Tempu di Antias si ta tin un tempu ku Hulanda kier a kore ku yu Kòrsou. Di kina nan a bin ku un oprotpremie nan yam'el. Anto e sèn ei bo por a bin via di Kas di Kòrsou anto nos ta regel bo bai bèk. Anto ta si hopi hende a keda ku kos den kabes ku Kas di Kòrsou ta regel bo bai bèk, Kas di Kòrsou ta regel kas. No, nos no esei no ta e funshon di kas. Awor aki lastu tempu nos a duna hopi kampaña di promoshon. Nos ta tin asta un evento den yanüari ku a pasa i kaminda nos a pone kas a yena sigur ku kuatrshende den e dia kompleto ku a bini. Anto nos ta duna informashon kiko nos ta hasi kiko no. Anto nos a hasiel di un manera un tiki hugueton, nos a hasiel como un wega, no? Anto nos a bisa, Kasi Kòrsou ta rege kas pa hende? No. Nos ta duna informashon? Sí. Dus, o sa, di un manera interactivo masha, masha bunita mes. Mi ta bai manda bo e video tambe. Great, great. Pa bo por tini. Anto den e kuadro ei pa kuminsá konsientisá. Kiko nos ta hasi? Sí, bo pèrdè, bo mester bo bin for Kòrsou, fakansi, bo pèrdè bo pasport. Kasi Kòrsou por intermediá pasobra bo tin ku haña un komprobante di Kòrsou di ken bo ta, pa asina ki nos por frag pa bo an via di Marshashey un noodpaspoort, un paspoort di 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 emergensia pa asina ki bo bai bèk Kòrsou. Tipi kosnan chikito asina nos ta hasi i duna hopi informashon, esei si nos ta hasi. Pero nada di buska kas, nada di paga debe pasobra tin ora nan ta bini nos pensa nos ta paga debe. Anto lokual nos ta bai hasi tambe ta organisá kos. Dus nos a hasi den pasado nos a hasi workshopsnan di kon pa bai om ku san ku sèn. Nos a hasi workshop tambe di e bida di Hulanda kon e ta foral pa e e hoben studiantenan. Anto nos ta organisá kosnan chikitu pa nos hende grandinan, pa nos hendenan pa duna konsientisashon di kultura etsetera. Dia di Bandera tambe lo ta un aiki. Ya, ya, ya. Ki tin prepará pa Dia di Bandera? En grande, nos kier a simulá loke ta pasa na Kòrsou. Ok. Pero ta hopi difísil pasobra nos no tin un Brionplein. Dus nos no tin ku hasié den un lugá, asina nos a kis Broodfabriek na Den Haag. Nos a invitá ministernan di Kòrsou, nos a invitá parlamentarionan di Kòrsou, teniendo kuenta ku algun kos. Bo mester tin quorum den ministerraad. Dus ta nifiká ku no ta tur e nuebe ministernan por t'ei. Ya, ok. Mester tin sigur sinku na pais, pasobra si no pais no tin gobernante. Korekto. Dus den e sinkunan ei òf kuaternan ku por bini, òf den e kaso aki tresnan, pasobra ta ochonan ta, ta tres por bini. Señor Silvania ta unu ku ta bini sigur, minister Van Heydoorn tambe ta bini. E di tres mi no sa ta kua ta. Anto nos parlamentarionan tambe nos a manda invitashon pa nan. Nos no a kontesta di ken ta bini, pero hopi chèns un òf dos tambe lo bini. Anto bo tin e seremonia ofisial manera nos ta hasié na Kòrsou. Nos a pidi hasta Isalin Calister, nos a pidi pa bini kua mina ku hendenan no solamente ta haña muzik, Pero nan ta mira nos mandatarionan, nos tin ta duna lencha na hendenan ku a destaká, anto nan ta haña informashon, nos duna workshop di seú, workshop di tambú, nan tin standnan ku nan por haña informashon di vakaturanan di gobièrnu, pasobra esei tambe nos ta pone idea nan mesora, tin aerolinianan tambe ku ta sinta ideanan ku si bo ke kumpra bo teket e momento bo bai Kòrsou lo bo por hasié, dus e kos ta en grande. Ya, ya, ya. Señor Manuel, e, e, den e último temponan nos a conoce ya e problemanan cu pandemia a laga atras. Cu ainda nos ta, nos no a libera fui nan. Mi ta papiando, te hasta nan ta papia di problemanan di salud ainda, cual mi no tin duda, pero e problemanan social, economico, Un kos ku sigur mi sa ku afektá hopi hende, salú mental tin hopi konsekuensia di e pandemia. I un di nan ta ku hopi hende a bai Hulanda i lo sigui bai Hulanda pa diferente motibu, kompanianan ku a sera, hende ku a pèrdè trabou, nan ta papia di ekonomia. Enton hopi biaha meskos ku hende di otro paisnan ku ta emigrá bai, mi ta mirando e kos ku ta pasando na Merka por ehèmpel. I hopi hende, ora ku nan ta yega Hulanda, nan ta realisá ku nan a nan a tuma un mal desishon. Kisá pa no buska informashon, kisá paso nan ta mira ku si tal hende a bai bon, ami tambe por bai bon, pero nan no sa ku tal hende a por ta tin tres propiedat ku e ta hür i e tin lugar pa biba, no mester ni sikiera buska trabou, tin tres kas na Kòrsou ta biba fui dje por e. Koe loko mi ta papia, pero e ta e ta e no ta muchu leu fu en realidat. Kiko realmente ta e situashon awendia pa e hendenan ku ta tuma e desishon di bai biba na Hulanda sin ku tin un plataforma sigurá kon mi ta bai hasi biba na Hulanda? Hopi bon pregunta trobe. Mi ta kere ta bon pa informá i ta hopi duidelik si bo no tin kas. Mi tin gana mira bo na Hulanda pero por favor si bo no tin kas, si bo cosa no ta bon regla no bini. Pasobra bo ta baña bo den hopi problema. Bo no tin kaminda pa bo skrijf in. Si bo no wòrdu ingeschreven na Hulanda bo no ta haña nada eh. Bo no por regla bo seguro, bo no por regla nada. Entonces esei ta hopi importante pa bo tene kuenta, sòrg pa bo tin un. Ken skrijf adres kaminda pa bo keda. Hopi bia bo ta bay keda serka famia, esei ta e tendensia. Un primo, un tanchi, un wela, un subrino ta invita bo bini, pero mayoria di e kasonan, mi sa di shete pa dies di e kasonan, di e diesnan, nan ta saka bo pafó beswe un tempu. Dikon? Sea bo ta hasi sierto kosnan ku kustumbernan ku nan no ta gusta, koriente ta bin altu, òf e yu ta baña òf ta tende muzik muchu duru. Tin diferente kos. Kualke detaye, e ta bon pa un siman, máksimo dos. Despues ya e kos ta kuminsá bira un peso. Fakansi ku biba ta dos kos diferente, no? Bo ta keda fakansi nan ta ku amor. Asina bo mi biba besei un par di tempu e por bira un problema. Tin un otro kos, un faktor ta ku no tin kas na Hulanda awor aki pa hopi hende. E kasnan sosialnan di hür nan ta asina skars ku tin wachtrijstnan di ocho ta dies aña promé ku bo yega einan. Kual esei tambe ta un problema hopi ta pa un motibunan ku gabinete a kai na Hulanda. Pasobra nan ta bisa dikon e refugiadonan si ta bin haña kas, haña outo, haña kiko, haña sèn, haña bla bla, anto nos hendenan mes tene malu. Dus no ta baña kas, tenzij ku bo tin sèn. So bo ta paga un makelaar, bo ta nan ta nan ta regel kas pa bo i naturalmente kas no ta bai ta ochocientos euro, ta bai paga un kas di 2000, 3000 anto. Mi a komprondé ku te hasta pa e studiantenan ta birando ferfelu. Hasta pa e studiantenan hopi ferfelu. E kos ta e kos ta inkreibel. Ta den e bista di esei, dus na mi kaba chis e parti di ora bo bin pa bo prepará bon, dus ora lo bo tin ku prepará pa bo tin sèn, dikon bo tin ku overbrug dos luna sigur. Ta nifiká ku bo mester tin sèn pa bo paga bo seguro, nan ta kobra bo tin ora e dos lunanan ku bo a bin, kiba nan ta bisa bo, pero bo a bin, noem maar op, mi a inskribí na Hulanda awe, pero mi a yega for di aprel. Nan ta bisa bo pero e dos lunanan ei bo no tabata tin seguro. Bo tin ku paga e dos lunanan ei tambe. Mas ke nada un pasa bo, bo tin ku paga e dos lunanan di seguro. Tenzij ku bo ta ingeschreven ainda na Kòrsou, kual bo no ta. Sòrg pa bo tin un adrès promé ku bo skrijf uit for di Kòrsou. Ta tin un kaso poko simannan pasá ku nos a haña, un señora a skrijf uit for di Kòrsou, bin Hulanda e no por a skrijf na Hulanda. El a hañ'é den un problema ku si yo bira malu, anto hospital no ta yuda bo pasobra bo no ta den e sistema hulandes, Kòrsou tampoko no por yuda bo pasobra bo no ta den e sistema di Kòrsou. Dus el a bin para mei mei di e situashon, anto nos yun por yud'é pasobra bo no ta inskribí akinan, dus yun stichting nada nada nos no por manda bo serka dje pasobra nan ta bisa bo no ta den nan responsabilidat. Ora ku bo yama Kòrsou puntra ey ki nos por hasi nan ta bisa bo pero e señora no ta inskribí. Dus sòrg pa bo tin un adrès promé ku bo bai pa bo por inskribí. Sòrg pa bo tin bo overbrugging-geld manera mi a bisa, bo tin sèn pa bo wanta pa tres luna, pa bo kumpra paña, pa bo paga bo seguronan, pa bo por paga bo skol òf wòrdu no ku bo ta bai hasi. Anto e di tres, si bo no tin un kas di bo mes no, skibi bo mes fe awor aki si bo sa ku bo ta bai biba otro aña, òf dos aña, òf tres aña na Hulanda, skibi bo yu fe awoki. Woningzoekende, bo ta bai buska den websitenan ku ta hür kas, skirbi bo yu. Nos a fasilitá e BSN ku e muchanan por haña nan promé ku nan bai studia. Korekto. Dus atendé e parti ei pa asina nan por haña inskribí pa nan por kuminsá buska kas. Fe awor aki, si bo sa ku bo yu ta bai studia aki tres aña, paga un tiki sèn, ta binti piko euro pa aña òf ta trinta euro pa aña, pero inskribí ei a kaba pa su tempu nan kuminsá konta. Interesante. Interesante, Shonan. E ta cosnan cu nos mester atende, no solamente cu tempo, mi ta papiando cu nos mester atende cu e, e, e seriedad y cu e responsabilidad cu e ta rekeri. Si en berdad bo yu tin cu bay, si en berdad, paso mayoria di, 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 di famia esey ta e caso, Tuma e no laga e konan pa ultimo ora pasobra e situacion rond mundo no ta manera antes. Wak kico ta pasando na Merca y caminda ken por a verwagt cu di un dia pa otro e cosnan a bira un caos total den e pais. No solamente pa e migrantenan pero e cosnan no ta bayendo den un bon direccion. Señor Manuel. Bo a traha den un periodo di kuater aña. Mi ta kòrda ku nos ta tin un entrevista resien den e promé tempunan ku señor Manuel a ser huramentá komo minister i un persona hóben ku a bai atendé un kartera ku no ta aki na Kòrsou, ku bo tin bo koleganan banda di bo ku ta coach bo, ku ta aunke tin tur sort di komunikashon digital, Pero tòg bo ta sinti bo manera un, mi ta suponé, ora ku un hóben ta bai kore stasje, por ehèmpel na Hulanda, ku ta den un panorama kompletamente otro, awor bo ta den e seno di gobièrnu di Reino representando un pais ku e peso di un pais riba bo skoudernan, pasobra bo mester ten'é i represent'é no solamente dignamente, pero bo no por hasi, bo no por hasi kualke fupa, kualke koko kuku, pasobra ta bo ta un minister. Awor despues di kuater aña, kon bo ta sinti bo? Empoderá awor aki, paso bo a siña hopi kos, bo a siña hopi kos. Maneranan ku mi tabata hasi kos den kuminsamentu, awor aki lo mi no hasi asina mas. Mi kere yama danki asina Minister Cooper, kual semper su e tin un orea pa skucha. Ora ku mi ta sinta ku algu òf ora ku mi ta twijfel kon pa mi deal ku un situashon, mi ta yama Minister Cooper promé, banda di Minister President natural ku tambe semper ora e ta ei pa mi, pero mi ta haña ku Minister Cooper mi ta mi ta mi ta siña hopi hopi for dje. E ta e ta papia asina di eksperensia, pero bo ta mira tambe e ta esun di mas eksperenshá den nos tambe, kual e ta splika mi, ok, kiko bo ke hasi eigenlijk? Ah, ok. Basta tal kos kaba, basta tal kos, ami lo wak esne, no ta bisa bo nunka kon bo tin ku hasié. Awa ya ami lo mira esniki, esniki, esniki. Òf si ami e kon yeri pasa nunka. Dede ta keda na bo. Sí, pa sí, bo sí, sa. sí, sí, sí. Ma ta tin un kos ku mi ker hasi, mi ta kore kore, ta un bon ehèmpel. E di ku mi, bo sa, mi nunka mi no a mira un minister plenipotensiario hasi algu asina. Pero ya bo mester sa. Dus den Ja, ja, ke ta bisa sí, bo, sí, sí, sí. indirectamente lo bisa bo no hasié. No hasié, sí, Pero sí, e sí, ta sí. presente Pero no ta asina. kita bo, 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 E no bo, ta bo, kita bo, e autonomia di sí, pensa. sí, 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 Anto sí. hopi bia mi ta usa su pensamiento ora. Ja, An, ja, kiko ja. e ke bisa mi eigenlijk? Ah, e ke bisa mi Leo Michael. Sí, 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 Mi sí. ta bay bisa ora, ok, minister mi no ta hasi asina, mi ke hasi asina aki. E tin hasi asina si. Ok, ok. Anto e ora e kon nan ta kana. Mi- Pero kuater aña despues hopi mas sabí, m'a sigui hasi hopi kurso durante di e añanan. M'a volg kurso di hurista, m'a m'a hasi diferente otro kurso kon pa mi deal ku polítika hulandes. Anto el a yuda paso e lobbywerk awor ku mi ta hopi serka di nan, anto ya semper fe kuminsamentu nan a respetá mi pero awor ku nan tin hopi atmirashon. Des ora mi kana drenta ku mi bisa algu hopi bia nan ta bira wak mi van ok nan mi mi ta bay take it in considerance. Des entonces esei ta lokual ku ku bo ke eigenlijk. Ora ku despues di kuater aña bo a wordu ratifiká un biaha mas òf mihó bisa nombrá un biaha mas, pasobra gabinete dos a stòp, gabinete tres a kuminsá, ke men no ta un kontinuashon, ta bolbe designá señor Manuel komo minister. Esei ta un garantia na promé lugá di efisiensia den bo trabou, di kisas loyalidat pa ku e partido, loyalidat pa ku pa ku e e Raad van Minister na kual bo ta pertenesé i i i i kiko ta e feedback ku bo a haña di loke ta e resultado di bo gestion. Mi ta suponé, mi ta papiando pa mi invitado, pero kisas hopi hende ta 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 bisa ya, pero ta un pregunta obvio. Mi ta bisa obviamente si el a wòrdu ratifiká ta paso el a hasi un bon trabou. Pero e e e ke nan a bisa bo ora ku nan a bisa abo ta keda komo minister òf no ta bolbe montra nombra bo? Bon, gobernashon ta kontinuidat eh, i si ya kaba bo tin e draai di e trabou ei. Pero si bo a pega barko ei nan nan no lo nombra bo bèk. No, mi no kere. Pero tur kos ta un leermoment tambe. Nan lo a mira kresementu komo persona, komo polítiko, pero tambe pa e influenshanan ku mi a logra hasi. Anto nan ta mira posibilidat pa mi logra mas. P'esei nan ke pa mi keda na Hulanda. Pasobra nan ke mira, ey, bo tin e draai kaba, kosnan ta kanando, naturalmente tur kaminda ku bo traha tin fout, pero bo a krese. Bo a krese komo persona, anto bo por krese hopi mas. Anto e ora tabata e mihó e orinan tòg? Pa mi pone otro hende nobo, pa kuminsá di nobo, e ta poko fervelo bèrdat. Mas vale e no dispensá mi pasobra kisas e no ta un komparashon, pero e ta algu den e direkshon di loke bo ta bisa di un proverbio, un dicho na Venezuela ku ta bisa, Mas vale malo conocido que bueno por conocer. Ke men esaki nos konosé, si el a kometé algun fayo no ta nada, pero Ami, ami en berdad mi tin, mi no ta gañabo, mi tin hopi respet pa bo, den e sentido, respet kisa, respet semper mi tin, pero mi ke men admiracion kisa ta e palabra, pasobra mi a mira bo den e mesun circunstancia kuater aña pasa, sinta akinan y nos a combersa di e, e kisas mas di, di, mi no tin duda ku ta tin soñonan, pero e tabata un responsabilidat grandi. No pa nada, ami no ta kere ku niun persona di niun nashonalidat ta mas ku otro, pero no ta nos tin ku ta konsiente si ku kultura ta un kos ku ta krea e karakter di un hende pa loke ta trata e komportamiento sosial, polítiko, anto pa bo sinta dil ku poko hende di otro kultura. i ku nan tin un outoridat i ku nan tin bo sa kada ken ta hunga su ròl ku mi partido mi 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 posishon mi ministerio anto bo tin ku bai tambe ku e mesun bo ta bai un pelea di gai ku bo no por baha kabes bo tin Exactamente bo manera exactamente bo ta den un conseho di minister enanan ku bo tini kasi diesinco otro di Hulanda kontra abo Aruba ku Sint Maarten. Teniendo tur e e osea e e frun frun ei ku nan tin ku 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 si antiyano kiko ku si antiyano kiko antiyano ta hasi ku e mala mucha ku si si si. Exactamente enton ta un posishon ku dia mi a drenta mi a ña mi ta own e para pa lokual ku bo ta i esei ta pa representa Kòrsou. Bo ta drenta haña bo ku diesinku dieseis hende rònt di bo. Desishonnan ta wòrdu kòrtá pasobra nan ta bisa bo, ah oke, no, nos a disidí, mi di nan, wara, wara, ho. E yama Konseho di Minister di Reino, e yama Konseho di Minister di Hulanda. Anto nos pensamentunan komo islanan, den e kaso aki paisnan, tambe ta konta. Si no e ora ei pakiko nos tin un Konseho di Minister di Reino e ora ei? Laga bo sa disidí e ora ei. Anto den e kombersashonnan ei, nan a siña konosé mi manera di di trata. Anto mi ta gaña bo na kuminsamentu nos ta tin e minister di Aruba, e minister di Sint Maarten ku nos a join hopi bon riba otro. Nos tres a sera un kabes inkreibel. Nos a pone reunionnan promé ku konseho di minister, un dia promé nos ta reuní. Esaki ta temanan ki Kòrsou ta pensa, ki Sint Maarten ta pensa, ki Aruba ta pensa. No, ami ta riba e liña aki, ami ta riba e liña aki. Oke, akinan nos ta pareu, nos ta tene huntu akinan. Akinan nos ta kiko. Awor wak, bo no ta pensa men ko, pero bo ta apoyá nos tòg. Anto e ora ei nos ta haña mas ke ta sosten pa loke ku nos ta proponé e momento ei. Anto ta asina nos ta drenta e ora komo un blòk den e konseho di minister ei ku awor aki ta indispensabel. Fuera nos drenta nan sa ku ei nos tin ku respetá hende nan aki pasobra nan tin te zeggen den e e e sirkuito ku yama Rijksministerraad. Anto e e trabou awor aki ta inkreibelmente hopi bon. Mi ta suponé ku ora ku bo ta den e Konseho di Minister di Reino atendiendo problemanan di Reino ta diferente ku ora ku bo ta na Kas di Kòrsou ku mi ta suponé ku e Kas di Kòrsou ta mas un lombrishi ku ku bo Raad van Minister di Kòrsou bo sa delineando kosnan ku pero awendia Reino ta den un situacion dificil den e sentido di tur e problemanan cu por tin cu cu Rusia, tur e problemanan cu por tin cu cu loke ta pasando na na Ucraina, e e conflictonan cu tin mundialmente cu di un manera of otro Reino ta meimei di un liña di un liña di problema. Ku kisas Sí. di, algun di nan ta touch direktamente, pero hopi di nan ta touch indirektamente tambe. Bo, bo, bo mester prepará pa bo tin e nivel sufisiente di ora bo ta sinta den e reino, den e Konseho di Minister di Reino, bo tin tur informashon ani. Kon, kon, kon esei ta bai? Bon, ta p'esei e kabinete di mi, dus ta, ta sòrg pa monitoreá lokual nan ta pasa rònt mundu. i kual loke ku tin influensha direkto riba nos. Na momento ku e guera di di Ukraina ku Rusia a kuminsá, mi promé yamada tabata ta na Minister di Defensa. Mi a bai na Minister di Defensa mi di kuné Rusia ta aliado ku Venezuela. Mi a tene kuenta ku Kòrsou ta den liña direkto ku ban di Venezuela. Si algu pasa, promé kos ku Venezuela ta drenta ta nos. Dus kiko boso ta pensando over di koki? Boso a tene esaki na kuenta ku e por sosodé? Esei mi no ta kere ta bai sosodé, pa mi ta hopi sinsero. Pero nos por deskartá un posibel problema ku bo por pa nan retrayá, nan ta retrayá riba nos. No, mi di ku nan, pero oke, por ta e por laga bini komo un atake militar. Pero ta bini den atake merkado si. Sí, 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 sí. Pasobra kòrda poko aña pasá bosnan desishonnan a pone ku nos a pèrdè nos barko di frutanan ku frontera sera, enton nos ta tin un bon relashon ku Venezuela. Dus ki ta pasando ke koi awor aki pa nos? Pasobra nos tin un bon relashon ku Venezuela, nos tin nos barko di frutanan, fronteranan ta abrí. Nos no no ke pa nos bai bèk den un situashon asina pasobra bosnan ta tumando desishonnan aki riba. Sí, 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 sí. Dus den kuadro di esei Nos ta tene e liñanan pasobra wak Kòrsou no tin problema ku niun pais. Korekto. I ménos ku Venezuela ku nos ta bisiña di otro. Kòrda nos tur, ami tambe, mi famia, wela tambe ta di Venezuela. Nos tin asina tantu venezolano akinan i i otro pais. Mi ke men di tene kuenta ke kon aki ku bosnan desishonnan por tin influensha riba nos. Anto ora ki ta pasa nan ta kuminsá analis'é mas di aserka. Anto kada un desishon nan tuma nan tin ku bin bèk. Tin ku tene kuenta, si. Bin bèk na nos, ey, nos ta bes e tal kos, pa nos por prepará pasobra nos si ta bon ku nan. Si, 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 si. Bo komprendé? Anto, despues a bini guera di Trump. Tambe mi a yama nan, mi di ku nan, skucha, Trump a sali bisa ku e tin military all over the world, anto e ta deskartá un atake riba Venezuela, tin un base merikano na Kòrsou, Hulanda, ki ta bay pasa ke kos aki? Ah, no, nos no ta kere nada, nos no ta kere no. Ban wak ki nos por bay hasi ke koki. Sí, sí, sí. Anto, danki Dios, e koe a keda gewoon komo un palabra, manera semper ti. Pero ta bon pa, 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 sí, pa, pa saka kara di Kòrsou. Klaro. Pasobra hopi biaha, ya, ora ku tin un konflikto, no problema, ta guera tin, guera tin. Pero tin biaha desishonnan ku te hasta un komentario. Den un momento inoportuno por crea un situacion di tension cu nos no tin mester dje. Exactamente. Enton mira, mirando cu nos tin bon band cu tur, tene cuenta cu nos ta bira de dupe. Nogmaals, mi no kere de parti militar, pero economicamente nos ta esla. Sí, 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 Ah, sí, tene sí, cuenta sí. cu Trump a cambia tarifanan, ah, nos tambe a 10%. Sí, sí, Dus sí, e tin un impacto economico riba te Kòrsou kinan ku Correcto. niks te maken eigenlijk e problemanan ku tin afó. Pero e ta kosnan ku mi trabou ta di keda monitoreá, keda papia, bin bèk na Kòrsou. Di kual e m'a pidi e minister di Defensa e tempu, mi di ku bo sa tin asina tantu spekulashon rònt, bini bo mes na e islanan duna kara papia ku nos over di koi. Na el a bai Aruba, el a bin Kòrsou, el a bin tur e kos, en pasado el a bini. Anto asta nan tin awor aki un nan ke traha un maneho di kalamidat pa Karibe. Dus si bin un terorista of wat dan ook, kon nos ta ban deal ku un atake militar, kon nos ta ban deal ku tur e kos ei. No pasobra ta bai pasa, pero djis pa nos ta prepará puru riba un liña kiko nos tin ku hasi si ta e kos ta. Semper mi ta bisa, mi ta mi ta haña ku un dje mihó, un dje impaktonan kreativo mas grandi ku ta tin den un kompania di seguro na Venezuela, ku mi ta kere nos ta te hasta nos ta usando na Kòrsou tambe. Mi ta bisa mas bale tenerlo y no necesitarlo que necesitarlo y no tenerlo. E asunto di calamidad ta algo cu tur pais mester tin. Mi no ke sali for di e tema, pero ta algo cu for e momento cu mi a yega Corsou na añanan ochenta prome cos cu mi a haci ta cu un bishita di cortesia, pero dor di mi envolvimiento cu e mundo di calamidad na Venezuela, Mi ta kòrda ku mi a bai Mundo Nobo, mi a sinta ku meneer Ravelli, ku tabata hefe di brandweer. Ku mi di, Meneer Ravelli, wak, mi tin tal kos ki nos por hasi ki bo sa mucha entusiasmá. Mi a oido di muchu kos, pero en todo kaso mi a sigui traha i hopi di nos di nos mandatarionan di ántes i di nos polítikonan aktual sa kuantu mi a traha pa e kos ei ku en todo kaso mi ta kontentu ku Señor Fer ta ei ku un kantidat di inisiativa i ku a lanta i ku señor Pisas i su gobièrnu a duna tur sorto di fasilidat na un entidat ku Kòrsou ta tin mester di dje urgente. Biniendo bèk señor Manuel den e tema, un dje kosnan ku mi a tende ku a sona mas tantu tabata un un Actividad cu bo organisa cu tabata di e ambasadornan. Nos si cu haci un pausa pa esnan cu ta haci nos programa posibel, pero ora cu nos bini bek, mi ke mi ke mi ke papia un tiki riba esey pasobra si tin algo, ata nos ta justamente nos ta conversando riba solidaridad internacional, riba y e miho manera ta e manera diplomatico di habri. Ami ta sinti por ehempel cu Corsou y Venezuela a bai distansiá tiki tiki no solamente pa tur e problemanan ku tin na Venezuela, pero e diplomasia di antes, ku no ta nesesariamente e diplomasia di alto nivel polítiko, pero e diplomasia di deporte, e diplomasia di kultura, e diplomasia di interkambio. Antes nos representashon diplomátiko tabata mas den pueblo di Kòrsou, mas i el a tiki tiki el a bai. I esei a mi ta haña tambe ta diplomasia, pero ora ku tin e kontaktonan intergubernamental a traves di representante di kada pais, mi ta kere ku ta un adelanto hopi grandi. Mi ke pa bo konta mi un tiki di esei, pero prome ke esei laga nos kumpli ku algun anunsio i djis nos a bek. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E, e ta komi ta hasi djaluna mi di bai dòkter. Ai bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na Supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon. bini ta bon. Bo kas ta warda bo i bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente. Buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Coor Travel Market Sunset Edition. Explore exciting destinations with our airline partners, ready to take you from here to there. Enjoy exclusive one day only travel deals and special promotions from airport restaurants and partners. Saturday, June 14th, 6 to 9 p.m. at Coor Airport Boulevard. Groove to the sunset vibes with DJ Beats. Let the kids have fun with free face painting, free entrance and parking. Just show up and enjoy. Don't miss this chance. Book it right away. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishita curende.com òf yama nos na 737 6000. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Televidente, nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta konversando ku nos minister plenipotensiario na Hulanda, señor Carlson Manuel. Señor Manuel a huramentá resientemente komo minister nobo, pero ku e tabata te i kaba. Ke men nobo paso e e e ta tin, nos a bisa semper un e tin kontinuidat i e ta praktikamente tur minister a keda den nan posishon den e gabinete Pisas tres, algun ku no ku no tabata te i despues ku a bin e kambio den gobernashon, pero e ta praktikamente un reset, no? Nan a nan a paga e computer sende bek, pero tur kos tabata di file pa loke ta trata e posishon di minister yena E posishonnan ku tabata bashí i el a ripití atrobe komo minister na Hulanda. Ora ku nos pasa di e anunsionan, nos ta kombersá ku señor Manuel tokante di loke nos a laga pendiente den aire ku ta e reunion di ambasadornan ku a tuma lugá ya pa dos aña konsekutivo, dos biaha konsekutivo. Prome ke esei nos ke korda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Medicos, un organisashon ku mas di 45 aña dunando asistensia na nos komunidat riba tereno di laboratorio, ademas di esei di trese semper un mensahe preventivo pa pa loke ta trata nos salú. Resientemente nos a habri tambe nos Diagnostics by Labdemed, un sentro di screening kaminda bo por hasi un chekeo, un check-up kompleto di bo kurpa, di bo salú aki na Kòrsou, sin sali for di Kòrsou. Lab de Med, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugar mas dushi pa bo hasi compras. Kisas no esun mas grandi di Kòrsou, pero esun mas dushi. Esun kaminda bo por hasi compras den ambiente di kas, di famia. Kaminda bo ta haña produktonan fresco i un servisio ekstraordinario. Pasobra, Bon Bini ta bo kas. Na nomber tambe di Sambil, shonnan dia di tata ta na kaminda ya Sambil a kuminsá ku tur e preparashon pa asina e luna aki ya nos por hasi tur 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 sorto di preparashon ku tin pasobra nos ta pensa delantá. Sinembargo e luna aki ta un luna ku nos a prepará diferente aktividat, nos a invitá bo pa bin kompartí, nos tin tambe papiando di kalamidat nos tin un expo kalamidat na kaminda. ku ta reunionnan di tur entidat ku ta eksponé na públiko tur loke nos tin komo potensial pa enfrentá i minimalisá efekto di kualke problema ku por surgi. Pues ta un invitashon masha serio di Sambil pa bai bishitá e expo aki, bai ku e muchanan pasobra e ta algu sumamente bo ta siña hopi. Den esei. Welsonai nos tin tambe temporada di futbòl, kòrda ku tur e tur e enkuentronan interesante ku ta tumando lugá den e food court den nos big screen ta na bo disposishon. Tambe na nòmber di Agensia Funeraria El Señorial, señora Crisma a risibí un rekonosimento masha importante i nos tin e siguiente nota pa bo. I komo un nota speshal nos tin ku durante e konferensia anual di The International Order of the Golden Rule ku a tuma lugá di seis pa ocho di mei 2025 na California, señora Crisma Enriquez Ramirez di Señorial a risibí un rekonosimentu speshal. Esaki komo miembro aktivo dje organisashon aki pa 30 aña largu. International Order of the Golden Rule ta un organisashon prestigioso ku ta uni direktornan di agensia funerario ku ta komprometé pa sigui praktiká un nivel haltu di étika i kalidat di servisio den e sektor funerario. E rekonosimentu aki ta un refleho di su dedikashon, profeshonalismo i su kompromiso pa duna komunidat di Kòrsou un servisio digno i di kalidat na momentunan difísil di un pèrdida. Masha pabien na señora Crisma Enriquez pa e reconocimento prestigioso aki. Wel, esey ta un prueba mas di con e cuarenta aña cu El Señorial a cumpli dunando servicio den un momento asina dificil ta ser reconoce no solamente na Corsou pero internacionalmente. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Y na nomber di Curinde, Curinde dunando na nos zona franca un palanca cu ta trece beneficionan no solamente pa nos pais como divisa etcetera, pero ademas e posicion di Corsou como un di e zona francanan di mas prestigio pa tur su certificacionnan y e dinamismo cu cual Corsou ta presenta den e mundo di free zone y tambe dunando un potencial masha masha grandi na nos mundo empresarial y industrial cu nos parkenan industrial cu rinde dunando un palanca fuerte na nos economia. Bueno, señores, nos a continua cu mas y no olbida cu nos amigonan di Lions y e fundacion Duna Mucho Man ta presenta su su Haring Party. Próximamente pa cualkier informacion di Haring Party ta dia 19 di juni allá na Landhuis Brakkeput meimei 737 19 19 pa bo haña karchi pa cualkier informacion esei ta e number di Fundacion Duna Mucho Man. E ta un evento unico caminda bo ta come haring te cansa. Bo ta disfrutá di tur e ambiente, artistanan, tur loke bo ke pa disfrutá, ku e bebe, ku e kome, tin un un stock di haring masha masha grandi i dushi mes. Señor Manuel, nos ta e bek pa kombersá riba e tema di e enkuentro di embahadornan, ku tabata algu realmente ku a marka a marka un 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 punto importante den nos den nos historia diplomátiko kontemporáneo, pasobra ambasadornan di diferente pais a reuní pa interkambiá aki na Kòrsou. Kon bin e idea ei? Den e akuerdo di koperashon na aña 2021, nos a bisa ku nos mester konektá Kòrsou ku mundu. Esei tabata pone. Den kuadro di mi tarea komo representante di gobièrnu aya na Hulanda i Europa, mi ta den e kuna pa mi por hasi esei. Korekto. Tin diferente embahadornan ku di otro paisnan ku ta stashoná na Hulanda pa representá nan pais. Anto nan ta representá nan pais den Países Bajos. Sí. Awor Kòrsou tambe ta forma parti de los del Reino di Reino de los Países Países Bajos. Bajos. Sí, sí, sí. Anto ta esei m'a bende nan kuné. Nan di sí, pero ta Hulanda nos tambe sí, pero nos tambe ta parti. Sí. Nos ta den e Reino di Hulanda. Ah, ok, nos no pensa asina. Anto mi por bende bo Kòrsou dor di papia bo kuné, mustra bo kon bunita nos konan ta. Pero what about bo bini pa bo por eksperensiá e unu, nos pueblo, pa bo por sa kiko nos ta ofresé, anto pa bo por kontaktá mesora, hasi e konekshonnan pa e lasonan ku nos kier. Por ta den laso di ekonomia, por ta den laso di turismo, por ta den lasonan di empresarial. Pero e por ta rasonan tambe di onderwijs, di kultura, di exchangenan. Anto den kuadro di mayanan, e promé aña mi ta tin binti ocho ku mi por a bin kuné. Aña pasá mi a e aña aki, mi a bolbe organis'é, den mi kabes mi ta den otro aña kaba, pero ta den mi aña kaba. Mart a pasa i mi a organis'é atrobe, anto mi a bolbe haña 20, di kual awor aki nos a subi kasi 56 embahador ku nos a bin kuné den dos aña. Di proyectonan ka bini a sali for di dje ta viahenan dus di parti di konekshon aereonan ka bini tokante di sitanan aki empresanan lokal ku a bai traha ku empresanan internashonal awor aki anto e parti di exchange kultural asta Colombia papiando di Colombia Colombia tambe a hasi un enkuentro kultural aña pasá kaba dus pa bo mira gelijk e frutanan ku a bini di un evento asina aki ma a organisá aprel ku a pasa 2025 aki. Un, nan ta bisa un follow up event. Minister Cooper a bin como representante di Minister Meo, Economia, pa asina nos a sinta na Hulanda awor, bos nan a bini, ban papia awor, kiko mas nos por hasi concreto. Correcto, un follow up. Exactamente. E den, durante di nan, nos a yena algun afir, dus papel, cu informacion. Esaki nos ta basa bo, esaki nos ta basa ku bo sa, ah, esaki mi ta hasi ku Aruba, esaki mi ta hasi ku noem maar op. Akinan mi ta hasi ku Colombia, akinan mi ta hasi ku Uruguay, akinan mi ta hasi ku asina. Anto tur e papel ei meyo, dus den e kaso aki señora Torrey a haña tur informashon aki, e ta bai zorg awor aki pa por kanalis'é ku e otro ministerionan pa e kosnan por wòrdu realisá. Tremendo, tremendo. Un, un, un idea excelente. Y, y for djeinan por nace bili un cos. Pero independientemente, mi ta bisa, independientemente cu den un prome instancia no, no ta sali nada concreto, eh, eh, no ta nada. Basta cu bo ta habri e portanan cu mañan bo ta hisa un telefon, Ey, embahador con ta asi, ta bo sa cu tin tal cos, tin tal idea. Ya bo ta habri e canal di comunicacion. Hopi hende no sa e balor di e relacionnan publico, di public relation. E ta algo sumamente importante den maneho di cualke entidad, cualke proyecto. Ta p'esey nan ta bisa, no, fulano de tal tin hopi contacto. Y tin biaha, no, un persona cu tin contacto ta mas valioso pa un organisacion cu un persona cu tin conocimento riba un topico específico. Paso cu e contacto cu e persona tin, e por haña tur e sobra cu e por tin mester. Exactamente. Sí, sí. Señor Manuel, nos a yega na final, pero mi ta masha contento di por a conversa. Eh, mi ta kere cu ta e prome entrevista despues cu bo a bira minister. Sí, no? Di dos. E di dos. Ah, So, bo ke pasobra a gana. mainta mi ta tin na mas 99. Ah, well, no ta nada. Nos rumannan, nos rumannan di mas 99 no ta nada. Pero, en todo caso, eh, mi ta contento di por a haña e, e, e version di un miembro di e gobierno nobo. Mi sa cu no tin ainda hopi cos cu nos por mira como, como, como trabou concreto, pero e, e, e satisfaccion cu nos tin cu e ta un gestion di gobierno caminda e continuidad, nos ta sigur cu e continuidad lo bay t'ey. Pasobra hopi proyecto ora cu tin un cambio di gobierno y, y un otro partido of otro un signatura, otro, otro coalicion ta, ta tuma over, sí, tin proyectonan cu te hasta pa asunto di ley mester continuidad of pa loke sea, pero no ta e mesun continuidad paso cada minister tin su manera di maneha. Y den e caso aki mi ta kere cu e, e parlamento tin su trabou di haci pa no perde fo'i bista e desaroyo di di e tareanan, independientemente cu nan ta colega di partido, etcetera. Si nos ta traha cu seriedad, mi ta kere cu no tin motibu pa nada bai robes, pasobra nos tin e e necesidad di bai padilanti. Un pabien na tur bo coleganan di e gabinete Pisas tres, un. Pabien tambe na señor Pisas como lider di e partido y como lider di di e gabinete nobo, hopi exito y nos ta desea señor Manuel tambe hopi exito den bo gestion. Un placer. Danki, danki. Danki p'e bishita y danki na bosan p'e sintonia.